Trong điệp số bóng ổn, ngày nay niên khi mà miền mục mà hộp với mục tiền hới, cứ chỉ mà hộp đã sầm mạnh bằng phốt trà, bàn tay bờ ru chuyện vĩnh, cứ chỉ cảnh khăng miền tàn trà, cứ đồ biệt vớ, tật trái, bèn bỏ. Hello everyone and welcome to my channel. Today I want to share with you another menu. It's very simple, easy to make, but the taste is fantastic. It is called tomato with fish sauce. ឥឡូវនេះសូមបងប្អូនទាំងអស់គ្នាមកតាមដាននៅគ្រឿងផ្សំរបស់យើងជាមួយនឹងនាងខ្ញុំចា Now let us come along and see our ingredients together. ប៉េងប៉ោះ tomato ខ្ទឹមស garlic ខ្ទឹមក្រហម shallot ស្ករពណ៌ត្នោត brown sugar ទឹកត្រី fish sauce អង្ករលីង roasted rice ស៊ុបខ្នុរ chicken stock ស្លឹកខ្ទឹម spring onions ម្ទេសទុំ chili ចំពោះប៉េងប៉ោះយើងយកកុំយកប៉េងប៉ោះទុំណាចាយកប៉េងប៉ោះខ្ចីឬគឺប៉េងប៉ោះសាគៀល For tomato please take the one that's firm and it's not yet ripe ចំពោះប៉េងប៉ោះយើងអាចមានវិធីពីរដែលយើងហាន់ណា For tomato there's two ways you can chop okay បងឡើយយើងកាត់វាពាក់កណ្ដាលទៅ cut it in half and take this piece out okay two way one way you slice like this but you just slice as thin as possible យើងហាន់របៀបនេះទៅប៉ុន្តែអត់ឲ្យហាន់ក្រាស់ទេស្ដើងមែនតើចា and the other way you cut this way តយើងហាន់ស្ដើងចឹងដែរចា you chop the same very thin with garlic okay ចំពោះម្ទេសគឺជាយើងដាក់ក៏បានមិនដាក់ក៏បានចាបើយើងចូលចិត្តហឹរយើងដាក់ទៅបើយើងអត់ចូលចិត្តហឹរមិនបាច់ដាក់ទេ For our chili it's optional okay, but for me I put just one or two okay just to give it a kick you know ខ្ញុំដាក់បន្តិចបន្តួចជាងការដាក់ទៅវាឆ្ងាញ់ណាចាហើយយើងហាន់ស្ដើងទៅ you have to slice it thinly chili if you don't want it too hot you can always take the seed out ម្ទេសបើយើងអត់ចង់បានដូចថាហឹរពេកទេយើងយកគ្រាប់វាចេញណា First of all you have to put everything together but you have to find the bigger container so that you can mix together យើងត្រូវរកចានណាឲ្យធំតិចចានសំណុកយើងនិយាយវាណាចាដាក់ខ្ទឹមយើងចូលទៅដាក់ទាំងអស់ហ្មងចាហើយយើងដាក់put some chicken stock ដាក់ស៊ុបខ្នុរដាក់ស្ករយើងហើយយើងដាក់ទឹកត្រីយើង fish sauce okay យើងអាចដាក់ខ្ទឹមចូលបន្តិចក៏បានដែរ Yeah you can put just some of the spring onion okay កូរវាទៅយើងចង់ដាក់ម្ទេសចូលខ្លះក៏បានដែរចារូបប៉េងប៉ោះនេះជាទូទៅយើងនិយមញ៉ាំជាមួយត្រីត្រីអាំងឬក៏ត្រីចៀនចា For our tomato fish sauce we normally eat with grilled fish or fried fish okay បន្ទាប់មកយើងដាក់កូលីងបន្តិចណាអត់ឲ្យដាក់ច្រើនទេដាក់តែបន្តិចសិនទៅណាចា Now we just put a little bit of roasted rice okay and a little bit of chili ដាក់ម្ទេសបន្តិចទៅណាចាឲ្យវាហឹរតិចឆ្ងាញ់ហើយយើងកូរវាទៀតទៅចំពោះបងប្អូនចូលចិត្ត taste you can always try to taste it and you can adjust your taste according ប្រៃផ្អែមឬក៏យ៉ាងម៉េចបងប្អូនអាចនិយាយថាថែមថយតាមហ្នឹងណាយើងអាចភ្លក់ចា For the taste you can always try to taste it and you can adjust your taste accordingly okay I think it's done now ហើយរួចជាស្រេចចាយើងអាចដួសដាក់ចានណាហើយបើយើងចង់តុបតែងតិចទៀតយើងតុបតែងទៅចា
now it's done. Okay, you can serve it on the plate and you can put more decoration. Okay. Wow, it looks really good. មើលទៅគួរចង់ញ៉ាំមកចាបើស្រួយហ្មងណាចំពោះទឹកត្រីប៉េងប៉ោះរបស់យើងឃើញទេបងប្អូនរួចរាល់ស្រេចចាមើលទៅគួរចង់ញ៉ាំមែនចាហើយវិធីនេះស្រួលមែនតែនចាគឺថាអត់មានអីដូចថាពិបាកធ្វើទេចាយើងធ្វើញ៉ាំទាំងអស់គ្នាណាចាហើយគ្រាន់តែមើលតាមវីដេអូរបស់នាងខ្ញុំទៅគឺថាធ្វើបានឆ្ងាញ់ចាហើយកុំភ្លេចណាបានជក់ប៉េងប៉ោះកុំភ្លេចញ៉ាំជាមួយត្រីអាំងឬក៏ត្រីចៀនចាចុងការហ្នឹងខ្ញុំក៏អាចញ៉ាំជាមួយសាច់មាន់បានដែរចាគឺតាមចំណង់ចំណូលចិត្តណានេះគឺយើងញ៉ាំជាមួយត្រីចៀនណាចាឃើញទេចាគួរឲ្យឆ្ងាញ់មែនតើចា That's how you serve it with fish. You see how delicious it look. I can't wait to try. Okay, complete to nhắm từng ác nè. Yes, let's cook it together, okay? Wow, now have a look at our tomato with fish sauce. It's already done, you can see. It looked really yummy, okay? And thank you so much for watching my video. And thank you for supporting me, okay? And please don't forget to share this simple but delicious recipe, okay? With your friends and family. And I thank you for those who subscribed for me, but those who not yet subscribed, please just go into my YouTube channel and help me to subscribe, okay? And I will say goodbye soon, and I wish you all the best. And I'll see you again in my next video. Thank you. Bye bye. អរគុណបងប្អូនដែលបានតាមដានវីដេអូរបស់នាងខ្ញុំណាហើយកុំភ្លេចចា subscribe ចំពោះបងប្អូនមិនទាន់បានធ្វើនៅឡើយហើយអរគុណបងប្អូនដែលបានជួយ share ហើយនិង comment វីដេអូរបស់នាងខ្ញុំណាចាអរគុណច្រើនមែនតើហើយសង្ឃឹមថាបងប្អូននៅបន្តការគាំទ្ររហូតចាហើយនាងខ្ញុំនឹងព្យាយាមដូចថាដាក់រូបមន្តធ្វើម្ហូបចាធ្វើបង្អែមផ្សេងជូនបងប្អូនចាខ្ញុំជម្រាបលាបងប្អូនត្រឹមនេះសិនចោះចាចាំជួបគ្នាម្ដងទៀតតាមរយៈវីដេអូក្រោយចាជម្រាបលាអរគុណច្រើន